cuotv jauv mingh Fresno nziaauc. Yie naaiv sic, yie naaiv sic, yie mbuo mingh zaaix ziouc deix dien mangc oc. Setv nyei deic dauh hnangv nor. How much boat there is. Every one of those places have a boat. Her eyes. Sorry, it fell. Mingh cuotv ganh norm mungv nziaauc. Mingh Sorry. 60 lengh norm dongc nyei dorngx se taux wuov. Taux norm company. Naaiv company duqv zoux nyei company mbuo nyei yietc deix mbuo nyei lorqc, zoux duqv longx. Norm dorngx benx maaic cie, cie liuh maaic cie biauv nyei dorngx. Jauv mingh nziaauc go deix ndiev. zong liangx yiem naaiv, naaiv benx yiem ziangx nyei mbu'ndongx qangx, weic zuqc yiem mingh i bung faaux jiex bung, fih ndongc nyei, yiem naaiv ziangx mbu'ndongx qangx wuov, norm lapv nyei dorngx, mbuo heuc yiem mbu'ndongx wuov norm dorngx, dongh naaiv, naaiv benx norm mungv, Mbiauh Laauh caux Siau Qaqv Laauh mbu'ndongx qangx. Yie mbuo yiem wuov pien diqv dien mv baac se fai lingh mv go, 10 lingh maaih 20 maaih hnangv, mv camv go jiex. Naaiv deic-bung zoux wuov zaqc, jauv nyei zaqc wuov deix gengh maaih longc famv longc daaih zoux gengh, zoux duqv longx. Zoux nyungc yaac gengh haih zoux dingc. Zoux nyungc maaih yietv maaih nyeic mingh. Haaix dauh oix zoux nyungc oix zuqc hoqc, zuqc dorngh hoqc taux ziangx, taux dorngh ziangx cingx daaih haih duqv zoux. Benx nyungc leiz zoux. Zoux nyungc yaac maaih yietv nyeic nyei. Dorngh duqv liuz nor cingx daaih duqv zoux jienv mingh. Zoux nyungc yaac duqv zoux, meih hoqc duqv nyungc daaih zoux nyungc, meih oix nyungc nor daaih hoqc nyungc. Hnoi lamh muonz cuotv daaih siqv nyei ziouc jienv nzueic. Yietv hmuangx dien dangh njopc nzengc yaac ziouc daaih, ziouc jienv njang wuov mingh. cuotv daaih taux norm mungv daaih cuotv daaih, mv lauh aqv mingh duqv taux wuov hei nyei hei horpc nyei dorngx. Dangh meih deix mingh loh. Dangh siqv wuov dangh meih deix mingh. Lungh gorn yaac siqv duqv nzueic gorngv. Hnoi ndortv lungh siqv, guaix lungh siqv, mbuonx siqv, yangh horc siqv dongh naaiv. Wuov daaih taux, daaih taux naaiv norm hei naaiv, norm hei naaiv ninh mbuo maaic ga'naaiv zanc nyei Janx-Ba'miuh hei. Yiem jienv naaiv yie mbuo daaih taux naaiv daaih, yie mbuo oix bieqc, bieqc mangc dangh mangc gaax ninh mbuo maaic nyungc yaac maaic zanc nyei, maaic ga'naaiv zanc nyei nor. Laengz zingh oc. Mangc gaax lungh muonz zanc hmuangx daaih gengh kouv gorx. Mangc haaix ndau yaac mv buatc benx oc. Qiex camv gorx. Ziux dangh deix dauh zuov dangh oc. Mangc daaih naaiv ninh mbuo gengh zuangx duqv nzueic gau, zuangx duqv longx gau, ih hnoi ninh mbuo daaih ninh mbuo If you have lots of space at the front, please come forward to sit at the front. Do not leave the front space. Laengz zingh oc, hnangv duqv buangh mbuo gengh zuangx duqv longx haic, laengz zingh Ziouv ceix fuqv. Yie zuqc guangc nyei laengz zingh. Yesu cuotv seix o, Ziouv Yesu doix lorz tin-dorngh guoqv lorz, jiem nyetv njiec lorz baamh njoux zuiz o, nyei nor. Guangc jienv tin-dorngh aac, njang-laangc guoqv lorz, njiec taux baamh gen siouc kouv o, kuei o. Njiec taux wei baamh gen naaiv dingc zuangx nyei zuiz lorz, ziepc nzaangc leiz dauh njoux maanc o, maanc o. Lengc jeiv Iu-Mienh aac, zorqv Singx Lingh lorz, yaac hiuv maaih dauh njoux maengc o, ih nor. Fangx kaux Tin-Hungh aac, korv-lienh nyei zien lorz, yiem daaih Iu-Mienh aac, daaih mbiev o, njang o. Jiem nyetv wei Iu-Mienh aac, duqv zipv nyei Ziouv lorz, zipv duqv njoux en aac, duqv maengc lorz. cuotv seix zipv lorz laengz oc zingh zaangc Diex lorz njoux en oc. Zuangx cie naaiv yaac gaengh duqv sienx Ziouv lorz, gaanv jiepv lorz laengz oc, nyinh zipv njoux oc, en oc. Dangh nziex nyutc zeiz taux ziangh hoc lorz, nyutc zeiz jiex loz-guaan aac, gan yaac maiv oc hingh oc. Sienx liuz zingh nyanc horpc fiem ei nzoih jaax dongh ei zipv Tin-Hungh oc. Ninh mbenc nzoih kuv zingh nyei lorz, weic zien zinh corc zeiv dingc oc daaih. Jiepv nyetv weic nzoih daaih naaic, juangc ceng Ziouv lorz, bangc tov Tin-Hungh ceix fuqv oc bun oc. Laengz zingh. Mbuo zorqv jienv mingh hnangv. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh.